Sa dơ̆ng kâo laĭ thâo pơang ta mơ̆ng ƀing hlơi hmâo adoh ba anăp, rai tôm kơ. Ƀing đeh kơi, ƀing đeh mơi mơ̆ng ta. Ñu rai truh kơ, pơhĕt rai truh kơ. Tôm kơ, mơ̆ng dua čô hai ê. Mơ̆ng anŭn tơdah lĕ ƀing ta ngă hră thánh ca ƀơi anai. Kơnang ƀing ta brơi kơ abih bang ƀing kăt mơi ƀing ta. Ƀing ta sang yang či hŭt plă pă anai. Ƀing ta brơi. Ƀing ta hmâo hră thánh ca brơi ngă thánh ca hŏ. La hŏ. Ƀing ta ƀăt rai tañ yơh. Yua kơ abih bang ƀing ta kiăng kơ mơ̆ng tlam anai, yua biă mă ñu jing 3 mông klai laih. Yua tơlơi pơkă ƀing ta ñu ƀu hrup tơlơi pơkă ƀing ta ôh. Čang rơmang abih bang ƀing ta, ta čoh rai, laih anŭn ta pơdă hơbơi. Ta đĭ pơdă dă hơbơi. Ta lăng glaĭ tơlơi dă ƀing ta. Ta ĕp glaĭ, sem glaĭ. Anai ta mŭt đaŏ ih. Mơ̆ng ta ƀu gơ̆n ta ôh. Ƀơi mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai. Kơ ta hơbĭt ƀing ta mơguah. Hlŏng truh pơ mông anai. Hlâo ƀing ta kiăng kơ pơkra, ĕp glaĭ amăng tơlơi adoh ƀing ta, wơ̆t kơ tơlơi dă ƀing ta. Čang rơmang abih bang ƀing ta sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn. Laih ta kơnang kơ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai mă bruă amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Laih anŭn tơlơi pơmĭn ƀing ta, čang rơmang abih bang ƀing ta ur jeo, adoh bơni kơ Ơi Adai mơ̆ng mơguah glaĭ. Mơ̆ng tlam anai yơh ƀing ta găn mơ̆ng tơlơi pơkra, tơlơi ôn glaĭ mơ̆ng tơlơi adoh ƀing ta. Mơ̆ng abih bang ƀing ta, ta sa pran jua, ta bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai tuh brơi tơlơi bơni hiam kơ abih bang ƀing ta. Mơ̆ng tlam anai hlâo ƀing ta čang găn mŭt nao kơ tơlơi ôn pơkra, anai ta kŭp kŏ iâu laĭ, anai rơkâo kơ tha sang yang mă đaŏ đĭ pơanăp iâu laĭ kơ Ơi Adai hlâo ƀing ta mŭt mơ̆ng anai. Rơkâo kơ mă đaŏ đĭ pơanăp iâu laĭ Ơi Adai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt nao anăp Ơi Adai. Ơ Ơi Adai Ama, gơmơi bơni hơơč kơ anăn Ih. Wahang ƀing gơ̆p ta. Ta mih wahang ƀing ta čŏ kuat dih. Wahang wai. Wahang ê. Ƀing ta čŏ kuat dih. Rơkâo ƀing djru ñu mă čŏ kuat năng. Hmâo dua klâo boh. Đe kơi ƀing ta anai. Ta mă kuat dih anai. Ta čŏ čŏ lŏ brô grŏng dih anai. Pơhul al. Hăng ta pă bơ̆k anai wah. Rơkâo ƀing đe kơi ñu rơbat mơ̆ng hăng tal luč anai, tal rơma anai. Kơ bak tơdeh teh hŏ, rơnang hŏ. Yua kơ anŏk ƀing ta ñu ƀu ƀăng ôh. Ơi, khă djel dong. Tal sa luč dih anai, dih anai, brô mă krek dih anai. Ƀu ôh, biă juă krek hĕ. Juă krek čă, juă krek hĕ. Tal dua juă krek hŏ mă. Anai tal pă anai lah. Tal klâo anai, tal klâo anai, tal klâo anai. Tal klâo anai, či ƀu băt pơrơ̆ng ôh, či čă tui kơ hrĕ mơi dăng anai nah. Či čă tui hrĕ mơi dăng hŏ. Rơkâo ƀing đe kơi ñu dŏ luč pơdih biă năng. Ơ, či kơ mŭt dih. Či kơ dă dih. Năng anai, mông anai, mông anai. Mông anai, mông anai. Hlâo ƀing ta rơbat anai. Gah, gah. Găn sa, găn sa, găn sa, čoh bat, čoh bat. Čih huai, čih huai kơ čih dŏng, čih bă, dŏng. Gah. Kơ čih dŏng, dŏng. Čih kơ kơđŏ ƀing ta. Čang, rap kơ lah. Mông anai, mông anai. Rơkâo ƀing đŏk blan tal sa lăng či juă nao pơ mơi krek anai. Či juă pơ mơi krek anai. Tal dua kar kaĭ đă mơi krek anai mơ̆n. Či juă ñu hŏ, juă hŏ. Či juă, juă, či năng, či juă čă tui kơ mơi krek anai, mơi krek anai. Tal dua kar kaĭ anai, či juă čă tui mơi krek anai. Tal klâo, pơ̆k tal sa, hê. Tal pă, pơ̆k tal dua. Pă dua. Ñu hăng hŏ. Pă dua anai tĕ hŏ, anai tĕ hŏ. Hŏ. Bật lắm ya. Kơ anai tŭ lŏ wai kơ ñu, ñu al. Ñu ră hiam hŏ, ñu ră hiam hŏ. Hă. Hlăk ƀing ta ban nhạc ñu dŏ yua anai. Rơkâo ƀing ta ta lăng đĭ pơ anăp anai hŏ. Mă rup ñu hiam hŏ. Hlăk ƀing ta yua anai lĕ ƀing ta hmâo tơlơi hmâo čŭp ñu lu. Nĕ, nĕ dŏng, nĕ dŏng, nĕ dŏng. Nĕ tơluč wa jih ka ƀuh mă. Či kơ bat nao jih nĕ lăng gơ̆p ôh. Či kơ bat nao wa. Či kĕp hră hiam, kĕp hră hiam. Ñă kĕp hră hiam. Lŏng lah. Mă Pêtơ, mă Pêtơ. Laĭ mơ̆ng anai dơ̆ng. Mơ̆ng lơ ñă mic anai. Jih ñă, jih ñă, jih lăng hŏ, jih lăng, jih ñăng, ví dụ glŏk anai tơmăn, anŭn anai wa, ñă anŭn anai wa. Anŭn anai, anŭn pah, anŭn pah, anŭn mŭt nao rai. Ñă, dŏ anai, pơ anai, pơ anai, ča, pơ anai, čeng, wa, čeng, čeng. Ih ñă gah ñu, gah anai. Gah ñu, gah ñu ƀing gih wa, ih ñă. Tuan, yua mơ̆ng anai, mơ̆ng lăng mơ̆ng ala adih ñu tŏng mĭ mĭ biă anai. Biă mĭ. Taih ăl. Anai, ƀai anai kơ huai thâo. Huai, huai, huai lah. Rơkâo abih bang mơ̆ng ta ñă hră ñu hiam glaĭ năng, krăp glaĭ hiam djơ̆ năng. Rơkâo ƀing nhạc ñu yua piano. Hlăk ƀing nhạc ñu dŏ rơbat, ƀing ta khŏm lăng đĭ pô mă. Tơdah số 1 anai. Ví dụ blŭm lah số 1 ñu čô hơbĕ đeng anai, ví dụ ñu wơ̆t gah anai, anai či khŏm bat kơ anai wa. Ñu wơ̆t kơ anai khŏm bat kơ anai. Mơ̆n ñu ngă kơtŏng anai wa anŭn. Ví dụ ñu mơnơi lăn či khŏm dŏng hua. Lăn dua, lăn kâo kar kaĭ anai, mĭn ñu ngă klâo, ngă pă, ngă pơ̆t, čă tui ñu hua. kơ ƀing ta, ta duah jông ta biă hŏ hŏ. Či kơm lăng nao pơ wơ̆t hip ta. Klăp. Biă anai, klăp. Biă. Či kơm lăng tui ngă anai. Ƀai anai, hiam, ƀai anai. Hai ah. Rơkâo abih bang ƀing ta duah abih pran jua hŏ. Ƀơ̆ng ala anai hŏ. Čan Yang Yêsu.